Pugigot oh. Ah. Di mo na magitumba ng saging got. Pugigot. Di mo naman tumban-tumban ang saging. Ha? Mahal kayong bugas got. Walang saging raw sa got ha. Goat. Pugi goat. Mahal kayo ang bugas. Ang saging raw sa taron. Pugi goat. Guol makignawang. Guol makignawang pugi goat. Saging raw. 12 lang ang didit nito. Tapos 13 ang anak. Kaya ang gagawin natin dito, bawasan natin ng isa. Ito yata, abay, babae ito. Ito lalaki. Ito lalaki to. Isasama natin kay Pugigot. Yan, Pugigot oh. Yan, kasama mo to Pugigot. Tara. Pugigot, halika Pugigot. Ika, ito kasama mo to. Huwag kang dumidi sa nanay mo. Lalaki oh. Pugigot ka. Nag-abot na si Jipig at saka si Pugigot. Ala. Pugigot oh, si Jipig oh. Yan oh, si Jipig. Jipig. Gakurog pa si Jipig. Yan na, Pugigot. Yan na, dana si Germ oh. Sugay mo lagaw na oh. Sugay mo lagaw. Ay Germ. Ay Germ. Ay Germ. Agoy mututay naman si Germ. Mututay naman si Germ. Pugigot. Pugigot. Yan na. Tara ulit na tayo. Pugigot. Na si Germ oh. Ala si Germ. Ala si Pugigot. Pugigot ko na. Pugigot. Dito. Mangaon na sila, mangaon. Ayo dadi nyel kunay lubi. Man kuha man mig lubi papa. Itsoy. Pugigot. Pakana na to Pugigot. Ako ayan ako isip. Pugigot. Lika. Lika. Ali. Lika. Ali na. Lika. Ali. Iplin na ni? Iplin ha? Lika. Okay. On. Lika. Nadlog si Pugigot. Dali. Dali. Ayan na, dali. Dali.
We goat. Na. We goat. Dali. We goat. Yan na, dali. Dali. Initan na lagi karon. Init kay Dres babaw, dali. Yan na. Kaya na ba mo akyat pa taring dami ron. Dong rin na mi dool Dres damyo dong rin. Sigurado kung nami-miss ni mo ning damyo dire. Na. Dali. Na. Dali. Kisa ba ron? Oh. Tipos ko ano? Kabang. Na. Malapit na tayo. Sunod-sunod na litsunon. Mahulog ano? Okay. Napagigot. Dandahan. Naka. Di karo malitsun karon. Napagigot. Nah. Nangyari. Ala, ikaw nagyuta. Nah. Hilog ka ana. Diyan. Patay jud ka ani. Alaka. Ikaw ang kagyuta oh. Ala. Segana nagad. Grabe ko segana. Segana nagulong.